Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Zorqv yieqv mbuo dauh dauh mienh muoz oc. Yie Bienh Fuc Orn. Longx hnyouv haic ih hnoi mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi mbuo aengx daaih mangc taux Tin Deic Douh 19 zaang 6 mingh taux 7 yiemc. 6 taux 7 yiemc Ging-Sou gorngv, Lotv cuotv gaengh ka'ndau, zorqv gaengh guon jienv, mbuox wuov deix mienh, Gorx-youz aac, tov meih mbuo maiv dungx hnangv naaiv nor zoux, maiv dungx zoux naaiv nyungc waaic haic nyei sic. So^ndom Zingh nyei m'jangc dorn daaih yiem jienv Lotv nyei biauv nyei gaengh ndaangc, yaac gorngv mbuox Lotv bun naaiv deix kaeqv mienh ninh mbuo, Gorx-youz aah! Tov meih mbuo maiv dungx hnangv naaiv nor zoux, maiv dungx zoux naaiv nyungc waaic haic nyei sic. Lotv duqv buatc naaiv deix jauv-louc weic zuqc ninh duqv yangh jauv bieqc cuotv yiem So^ndom Zingh daaih lauh aqv. Mangc gaax, yie maaih i dauh sieqv, maiv gaengh bueix jiez dorn. Yie dorh ninh mbuo cuotv daaih bun meih mbuo sueih eix zoux, mv baac maiv dungx zoux haaix nyungc bun naaiv deix m'jangc dorn. Ninh mbuo daaih yiem yie nyei biauv, yie oix zuqc goux longx beu jienv ninh mbuo. Wuov zanc haaix dauh zipv kaeqv mienh bieqc ninh nyei biauv nor, ninh oix zuqc goux jienv kaeqv mienh. Lotv yaac buangv hnyouv nyei oix goux jienv ninh nyei kaeqv mienh. 9 yiemc, zuangx mienh gorngv, Simv nqoi maah! Aengx gorngv, Naaiv dauh lov yiem ganh norm dorngx daaih ziouc yie mbuo yiem. Ih zanc zungv oix tengx yie mbuo zoux siemv zuiz jien. Yie mbuo oix zoux bun meih gauh kouv zoux bun wuov deix i dauh. Ninh mbuo njiec qaqv fongv Lotv laatc nzaatc mingh taux gaengh ndaangc, oix mborqv gaengh tong. Naaiv dauh lov yiem ganh norm dorngx daaih ziouc yie mbuo yiem. Ih zanc zungv oix tengx yie mbuo zoux siemv zuiz jien. Lotv zoux jien nyei gong longx jienv faaux. 10 taux 11 yiemc. Mv baac wuov deix i dauh kaeqv mienh hnyaa buoz cuotv daaih zorqv Lotv tor bieqc biauv mingh, zorqv gaengh guon jienv. Ninh mbuo aengx zoux bun yiem ga'nyiec ziqc gaengh nyei yietc zungv mienh gox-gox lunx-lunx nyei m'zing mbuov nzengc, ziouc huaax naaiv huaax wuov yaac lorz maiv buatc gaengh. Se gorngv Lotv nyei kaeqv mienh maiv hnangv naaic nor zoux, ninh mbuo caux Lotv zungv zuqc wuov deix zoux hoic ninh mbuo nyei maengc aqv. Weic zuqc naaiv se So^ndom Zingh nyei m'jangc dorn liepc dingc hnyouv oix zoux nyei. Mbuo aengx mangc fin-mienh mbuox Lotv oix zuqc siepv-siepv nyei biaux cuotv So^ndom Zingh, oix zuqc biaux mingh So^aa Zingh. 19 zaang 12 taux 14 yiemc. Wuov deix i dauh mienh mbuox Lotv, Yiem naaiv corc maaih haaix dauh meih nyei mienh fai? Maiv gunv dorn fai sieqv, sieqv-laangh fai yiem naaiv zingh meih nyei haaix dauh mienh, meih oix zuqc dorh ninh mbuo biaux cuotv. Yie mbuo oix mietc So^ndom Zingh weic zuqc Ziouv haiz gox naaiv norm zingh nyei waac camv haic aqv. Ninh ziouc paaiv yie mbuo daaih mietc. Lotv ziouc cuotv mingh mbuox gorngv ziangx ninh nyei sieqv wuov deix sieqv-laangh, Gaanv siepv deix biaux, Ziouv oix mietc naaiv norm zingh haic aqv. Mv baac ninh nyei laangh mbuo laaic ninh gorngv jatv a'nziaauc hnangv. Lotv yiem nyei yiem laamz dorngx gengh waaic haic. Ninh yiem So^ndom Zingh ziex hnyangx. Ninh hoqc diev taux naaiv deix jauv-louc. Maiv gunv ninh heuc waaic haic nyei sic, ninh duqv dorn duqv sieqv hlo jienv faaux, daix zuqc ninh mbuo dorng jaa caux wuov deix laangh fim waaic nyei mienh. Taux Lotv zipv Tin-Hungh nyei waac wuov zanc, oix zuqc guangc jienv naaiv norm zingh mingh. Ninh gorngv mbuox ninh nyei laangh gaanv siepv deix biaux, Ziouv oix mietc naaiv norm zingh haic aqv. Mv baac ninh nyei laangh mbuo laaic ninh gorngv jatv a'nziaaux hnangv. Ninh mbuo jatv Lotv. Yie hnamv daaih weic zuqc Lotv zoux sic daaih hnangv ninh mbuo nor. Se gorngv Bide maiv duqv gorngv mbuox, Lotv duqv njoux nor, yie maiv sienx aqv. Bide gorngv, Tin-Hungh yaac dingc So^ndom caux Go^mo^laa Zingh nyei zuiz, longc douz buov qui nzengc, zoux nyungc zeiv bun maiv gan Tin-Hungh nyei mienh zieqv duqv ninh mbuo oix zuqc buangh nyei sic. Tin-Hungh yaac njoux wuov dauh kuv mienh Lotv cuotv. Lotv weic orqv mienh zoux buangh liouh nyei sic nzauh duqv kouv haic. Wuov dauh kuv mienh yiem ninh mbuo mbu'ndongx hnoi-hnoi buatc yaac haiz ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Weic Lotv zoux kuv mienh, ninh ziouc haiz hnyouv mun haic. Da'nyeic Bide da'nyeic zaang da'luoqc taux da'betv yiemc. Lotv maiv a'hneiv dongh ninh yiem So^ndom Zingh wuov zanc. Ih zanc ninh oix zuqc cuotv naaiv norm zingh aqv. Maiv maaih haaix dauh caux jienv ninh mingh, se kungx maaih ninh nyei auv caux ninh nyei i dauh sieqv hnangv. 15 taux 16 yiemc. Da'nyeic ndorm lungh njang, fin-mienh beqv Lotv. Ninh mbuo gorngv, Gaanv siepv deix maah! Dorh jienv meih nyei auv aengx caux meih yiem naaiv nyei i dauh sieqv biaux nqoi. Maiv zeiz aeqv, naaiv norm zingh zuqc dingc zuiz zuqc mietc. Meih mbuo yaac caux jienv zuqc daic aqv. Lotv corc samh-samh soqv-soqv nyei. Wuov deix i dauh mienh ziouc zorqv Lotv mbuo i hmuangv caux ninh mbuo nyei i dauh sieqv nyei buoz ken jienv cuotv ga'nyiec ziqc zingh mingh, weic zuqc Ziouv korv-lienh ninh. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei mienh, maiv gunv maaih ziex nyungc sic, Lotv se benx kuv mienh, weic zuqc ninh duqv caux Apc^laa^ham yiem jiex nyei. Ninh sienx Tin-Hungh. Lotv buov ga'naaiv ziec Tin-Hungh. Tin-Hungh korv-lienh haic Lotv. Ninh muangx Tin-Hungh nyei waac cuotv wuov norm zingh daaih. 17 taux 19 yiemc. Biaux cuotv ziqc zingh mingh, maaih dauh wuov deix fin-mienh gorngv, Gaanv biaux maah! Maiv dungx huin mangc nqa'haav. Liemh maiv dungx dingh naaiv ndau-baengh nyei haaix norm dorngx. Nqongh biaux mingh wuov jiex mbong, maiv zeiz aeqv, oix zuqc daic aqv. Mv baac Lotv dau, Domh Gorx aah! Tov maiv dungx hnangv naaic. Ziux meih buatc yie, meih nyei bou, zoux duqv horpc meih nyei hnyouv, meih yaac zoux longx bun yie, njoux cuotv yie nyei maengc. Yie maiv haih biaux maiv taux mbong. Nziex yie biaux maiv ndutv naaiv deix domh zeqc naanc, yie ziouc daic aqv. Maiv gunv Lotv maiv oix cuotv wuov norm zingh yaac oix zuqc cuotv aqv. Mv baac maiv haih biaux faaux duqv taux mbong. 20 yiemc Ging-Sou gorngv, Mangc maah! Wuov ndau maaih norm mungv faix nyei, fatv nyei, haih tiux duqv taux nyei. Tov bun yie biaux mingh wuov, benx yietc norm fiuv-mungv hnangv maiv zeiz? Hnangv naaic ziouc duqv yie nyei maengc cuotv. Naaiv norm zingh se faix nyei heuc So^aa Zingh, se dongh Lotv biaux mingh wuov norm dorngx. Lotv cuotv So^ndom Zingh ninh oix zuqc leih wuov deix dorngx go nyei. Zeiz nyei ndongc haaix zungv aengx maaih guaix ngoic aqv. Mbuo aengx mangc taux yiem ndau-baengh zuqc mietc nyei zingh. Tin-Hungh mietc So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh, mbuo hiuv duqv i nyungc. Maaih nyungc se Lotv nyei auv, aengx maaih nyungc se Lotv nyei sieqv. 26 yiemc. Mv baac Lotv nyei auv yiem nqa'haav huin nzuonx mangc, ziouc benx norm nzauh dongc mi'aqv. Weic haaix diuc Lotv nyei auv huin nzuonx mingh mangc nqa'haav? Weic zuqc ninh hnamv haic So^ndom Zingh yaac hnamv Lotv caux jienv. Mv baac ninh hnamv So^ndom Zingh gauh camv. Ninh maiv oix leih wuov norm zingh, ninh nyei hnyouv yiem naaic. Maiv gunv ninh nyei sin cuotv naaic norm zingh mingh mv baac ninh nyei hnyouv yiem jienv naaic nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem naaiv maaih njaaux nyei jauv longc jienv haic bun taux mbuo. Yie haiz Giduc mienh camv haic gorngv ninh mbuo oix buatc Giduc Yesu nzuonx daaih, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic se maiv zeiz za'gengh jorm hnyouv. Taux leiz-baaix hnoi nyei lungh ndorm zanc, ninh mbuo maiv oix cuotv biauv. Mv baac taux leiz-baaix luoqc wuov muonz, ninh mbuo maiv oix leih ninh mbuo nyei TV มือถือ lorz haaix, Dongh Giduc Yesu daaih wuov zanc, ninh mbuo oix zuqc leih TV, leih มือถือ. Meih hnamv daaih, ninh mbuo haiz hnyouv mun nyei fai, dongh ninh mbuo oix zuqc leih naaiv norm baamh gen mingh? Aengx maaih yietc norm gorn-baengx, dongh ninh huin nzuonx mingh mangc nqa'haav, weic zuqc ninh maiv sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv, Gaanv biaux maah! Maiv dungx huin mangc nqa'haav. Lotv maiv duqv huin nzuonx mingh mangc nqa'haav. Ninh sienx Tin-Hungh. Mv baac ninh nyei auv maiv sienx Tin-Hungh. Ninh se maiv sienx nyei mienh. Hnangv naaic ninh ziouc cuotv maiv muotv naaic norm zingh. Ninh ziouc benx nzauh dongc mi'aqv. Lotv nyei i dauh sieqv zoux laih hlopv nyei zuiz. Mbuo aengx daaih mangc taux Lotv nyei i dauh sieqv zoux laih hlopv nyei zuiz. Yie maiv duqv gorngv taux Lotv nyei i dauh sieqv yiem 31 taux 38 yiemc aqv. Naaiv se laih hlopv haic nyei sic. Yiem naaiv Lotv duqv zoux dorngc dongh ninh suiv mingh yiem So^ndom Zingh. Ninh ndortv nzengc nyungc-nyungc, cuotv liuz ninh nyei lingh wuonh hnangv. Ninh nyei maengc se benx maiv duqv liuc leiz taux zuiz yiem ninh nyei maengc. Ninh duqv njoux mv baac hnangv yiem douz biaux cuotv daaih nor. Yie oix nzutv zunv taux naaiv zaang mangc Apc^laa^ham. Apc^laa^ham hnangv haaix nor hnamv taux naaiv deix jauv-louc? 27 taux 28 yiemc. Da'nyeic ndorm nziouv nyei, Apc^laa^ham mingh taux dongh ninh souv jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien wuov norm dorngx. Mangc njiec, ninh buatc So^ndom caux Go^mo^laa caux wuov norm horngz cuotv douz-sioux-don cutv-cutv nyei faaux hnangv buov domh douz-nzauc nor. Apc^laa^ham mangc mingh So^ndom Zingh ninh haiz nzauh haic. Ninh maiv hiuv dingc ninh hiuv nyei fai maiv hiuv, dongh Lotv biaux cuotv, cuotv wuov norm zingh mi'aqv. Daaih zuqc nqa'haav manc-manc hiuv mv bei. Ninh mangc mingh naaic norm dorngx, daaih zuqc weic Lotv ninh haiz nzauh haic. Mv baac Apc^laa^ham maiv duqv njiec buonv haaix nyungc yiem naaic. Taux siemv zuiz nyei ziangh hoc daaih taux se maiv nyauv taux ninh aqv, weic zuqc ninh maiv duqv hnamv yiem So^ndom Zingh nyei ga'naaiv, weic zuqc se benx baamh gen nyei ga'naaiv. Ging-Sou gorngv, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Da'yietv Yo^han da'nyeic zaang 15 yiemc. Se gorngv ei Lotv nyei auv mangc nor, ninh hnamv haic naaic norm zingh. Se gorngv meih hnangv Tin-Hungh nor mangc, naaiv se benx jangc dorn longc jangc dorn nyei zingh, se maaih zuiz buangv nzengc. Giduc mienh hnangv haaix nor hnamv taux m'jangc dorn longc m'jangc naaiv deix jauv-louc? Liemh jienv Lotv yaac gorngv naaiv se benx waaic haic nyei sic. Tin-Hungh siemv naaiv nyungc zuiz. Tin-Hungh maiv zoux longx caux zuiz. Naaiv se zuiz. M'jangc dorn longc m'jangc dorn se benx zuiz. Lomaa da'yietv zaang 18 taux 32 yiemc. Tin-Hungh sueih ninh mbuo zoux laih hlopv nyei sic. Tin Deic Douh 19 zaang. Ih jaax hnoi se longc jienv haic bun naaiv gitv lungh ndiev nyei mienh. Ih zanc mbuo aengx daaih mangc taux Tin Deic Douh 20 zaang. Daaih taux 20 zaang naaiv, meih haiz oix jiex mingh aqv, weic zuqc Apc^laa^ham zoux zuiz, se dongh zoux jiex daaih nyei zuiz, dongh mingh I^yipv wuov zanc, yaac gorngv-baeqc taux Saalaa nyei jauv-louc. Ninh se benx yie nyei muoc. Naaiv se benx waaic haic nyei sic, fih hnangv nyei. Mv baac yiem naaiv gorngv-baeqc nyei gorn-baengx se longc jienv nyei. Jaa-ndaangc ninh mbuo oix duqv zipv fuqv, Apc^laa^ham oix zuqc liuc leiz naaiv deix zuiz ndaangc. Ndaangc ninh mbuo maaih I^sakc. Fih hnangv nyei, maiv maaih fuqv daaih taux mbuo, zuov taux mbuo liuc leiz taux yiem mbuo nyei maengc nyei zuiz ndaangc. Mbuo aengx mangc taux Apc^laa^ham gorngv-baeqc taux ninh caux Saalaa nyei jauv-louc. Yie oix lengc jeiv nyei gorngv taux yiem 20 zaang longc jienv nyei jauv-louc hnangv. 20 zaang da'yietv taux da'nyeic yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Apc^laa^ham yiem Mamle nyei domh mba'ong zuei ndiangx-lomc, suiv mingh taux Ne^gepc, Kaa^ndetc Zingh, caux Suwaa Deic mbu'ndongx, yiem douc Ge^laa^aa Mungv. Yiem naaic Apc^laa^ham gorngv ninh nyei auv, Saalaa, zoux ninh nyei muoc. Ge^laa^aa nyei hungh, Aa^mbi^me^lekv, ziouc paaiv mienh dorh Saalaa mingh ninh wuov. Naaiv deix jauv-louc gengh horpc zuqc hietv hnyouv haic. Meih hnamv daaih Saalaa nzueic nyei fai? Ih zanc nyei hnyangx-jeiv aav lamh duqv 90 hnyangx. Ninh nzueic nyei, maiv nangc maaih mienh gox mienh puix caux naaiv joux waac. Samx mangc Apc^laa^ham mingh naamh bung, mingh taux Kaa^ndetc Mbaa^nie. Naaiv norm dorngx nqa'haav I^saa^maa^en Mienh daaih yiem jienv naaiv, yaac maiv oix mingh Kaa^naa^an Deic-Bung. Apc^laa^ham mingh taux Ge^laa^aa Zingh. Yiem naaic ninh aengx gorngv-baeqc taux Saalaa nyei jauv-louc. Apc^laa^ham laengz ninh gengh zoux dorngc mi'aqv. Yie oix meih muangx Apc^laa^ham nyiemc dorngc nyei jauv weic zuqc naaiv zaang se longc jienv haic, yaac biux mengh gorngv Apc^laa^ham caux Saalaa maiv haih maaih I^sakc zuov taux ninh mbuo liuc leiz taux ninh mbuo nyei zuiz. 11 yiemc, Apc^laa^ham dau, Yie laaic yiem naaiv maiv maaih haaix dauh gamh nziex Tin-Hungh, nziex ninh mbuo oix daix yie weic duqv yie nyei auv. Apc^laa^ham gorngv-baeqc nduov Aa^mbi^me^lekv, zoux bun Aa^mbi^me^lekv maiv buangv hnyouv yietc deix. Aengx yietc nzunc dongh Apc^laa^ham maiv bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh haiz ninh bieqc dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei deic-bung. Mv baac ninh buatc Aa^mbi^me^lekv hnamv nyei jauv se gengh horpc nyei. Aa^mbi^me^lekv se goux longx ninh nyei guoqv nyei mienh. Zeiz nyei, ninh se hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Yiem Aa^mbi^me^lekv nyei nza'hmien. 12 yiemc, Cuotv liuz naaiv ninh za'gengh zoux yie nyei muoc, caux yie juangc die maiv juangc maa. Yie yaac longc ninh zoux auv. Apc^laa^ham nyiemc nzengc ninh zoux nyei sic. Ninh gorngv, Cuotv liuz naaiv ninh za'gengh zoux yie nyei muoc, caux yie juangc die maiv juangc maa. Yie yaac longc ninh zoux auv. 13 yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh paaiv yie leih yie nyei die nyei biauv wuov zanc, yie mbuox ziangx yie nyei auv, Meih oix zuqc hnangv naaiv bun cing meih hnamv yie. Maiv gunv mingh taux haaix ndau, meih oix zuqc gorngv, Ninh zoux yie nyei gorx. Apc^laa^ham hnyouv maiv dingc, yaac maiv bungx hnyouv Tin-Hungh dunh yunh nzengc. Hnangv naaic ninh mbuo cuotv jauv mingh wuov zanc, Apc^laa^ham caux Saalaa duqv gorngv ziangx. Yiem ninh mbuo mingh nyei norm-norm dorngx, buatc Apc^laa^ham gamh nziex weic laaix ninh nyei auv mienh oix daix ninh. Saalaa yaac gorngv Apc^laa^ham se yie nyei gorx. Apc^laa^ham caux Saalaa hnamv daaih, naaiv se zoux bun Apc^laa^ham maiv zuqc daic. Ninh mbuo duqv dingc ziangx hnangv naaiv nor gorngv. Ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux yiem I^yipv Deic-Bung. Yiem naaiv ninh mbuo aengx hnangv naaic nor zoux. Naaiv deix zuiz oix zuqc liuc leiz ndaangc. Tin-Hungh cingx daaih muangx Apc^laa^ham nyei waac, yaac bun dauh dorn ninh mbuo. I^sakc maiv haih daaih cuotv seix zuov taux ninh mbuo liuc leiz taux naaiv deix jauv-louc sung ndaangc. Mienh muoz aac, maaih mbu'ziex dauh Giduc Mienh maiv duqv liuc leiz taux yiem ninh mbuo nyei maengc nyei zuiz, ziouc zoux bun maiv duqv zipv Ziouv nyei fuqv yiem ninh mbuo nyei maengc. Se gorngv zoux mbuo nyei jiu-baang bieiv, mbuo oix zuqc nyiemc mbuo jiu-baang bieiv nyei zuiz, yaac oix zuqc liuc leiz taux ninh mbuo nyei zuiz. Yie sienx gorngv mbuo nyei jiu-baang ziouc jorm hnyouv daaih. Yie maiv sienx gorngv oix maaih haaix nyungc fuqv daaih taux, zuov taux oix zuqc liuc leiz taux zuiz ndaangc. Baulo yiem Ko^lin^to jiu-baang hnangv naaiv gorngv, Dauh dauh mienh oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv ndaangc, cingx daaih nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv. Haaix dauh nyanc fai hopv yaac zieqv maiv duqv Ziouv nyei sin, ninh nyanc yaac hopv bun ninh ganh zuqc dingc zuiz. Weic naaiv meih mbuo mienh camv butv baengc, mau haic, aengx maaih deix daic mi'aqv. Se gorngv mbuo zaah ganh nyei hnyouv ndaangc, ziouc maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac Ziouv siemv mbuo nyei zuiz. Mbuo zuqc mborqv njaaux weic bun mbuo maiv zuqc caux lungh ndiev dingc zuiz. Yiem Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 28 taux 32 yiemc. Naaiv douc Ging-Sou gengh bun mbuo haih bieqc hnyouv taux mbuo nyei maengc oix duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Mbuo mv haih bingx jienv mbuo nyei zuiz liuz mbuo yaac aengx tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Mbuo buatc taux Apc^laa^ham, ninh oix zuqc nyiemc gorngv ninh zoux zuiz, ninh laengz dorngc, liuz ninh se daaih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Fih hnangv nyei, mbuo nyei maengc yaac hnangv naaic. Tov Tin-Hungh ganh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Tov Singx Lingh ganh mbuox mbuo gorngv mbuo zoux dorngc haaix nyungc dongh Tin-Hungh maiv buangv hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc daux gaux nyiemc zuiz, Liuz Tin-Hungh yaac cingx daaih a'hneiv mbuo nyei maengc. Mbuo daux gaux nyei waac yaac haih mingh duqv taux Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac oix muangx mbuo daux gaux nyei waac. Ziouv nyei fuqv zuqc dangv jienv yiem jiu-baang se weic wuov deix zoux bieiv nyei ziex dauh mienh, weic zuqc mbuo maiv duqv liuc leiz yiem mbuo nyei maengc nyei zuiz. Naaiv se benx njaaux nyei jauv longc jienv haic yiem Tin Deic Douh 20 zaang naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou gengh longx haic. Tov Tin-Hungh ganh bun naaiv deix Ging-Sou zaangh jienv yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih dorh mingh longc, ei jienv zoux liuz mbuo yaac haih buatc Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo yaac haih duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv camv-camv nyei bun yietc zungv dauh dauh muangx Ging-Sou nyei mienh oc. Ziouv meih daaih lorz yie, meih daaih dorh jauv, maiv gunv yie waaic gauh, hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.